Sa building. Oh, grabe. Ala. Building dire, building dito. Relax kami. Ampalaya daw. Grabe. This is Ampalaya, Japan. Ampalaya. Ampalaya, Japan. Ampalaya. Today's dinner. Magluto ko. Lagi lahat. Salt? So, ang isda na dire. Right. Kuan, barbecue. Kani. Ampalaya. This one very nice. Make chicken mayo. No, it's Huh? No, no, no. chicken. Chicken or tuna? Chicken. 1 egg. 100% of money. Pait daw ko nun eh. Bitter. Ang Ampalaya sa diri sa Japan kay pait daw. Kaya na to. Doon sa kapait. No? Doon sa bakapait. Patay ka one. Yep. Fire did. Na maluto. Luto na. Ampalaya sa Japan. Kao na ta. Luto na. Panistan ka rin, bibi. Different. Ha? Ano nga? Look at. Awa nga po. Different shape. Nice taste. No bitter. Japanese rice. Okay na. Ngaw na ta. Ikan sila kaon. Push. Husband. Meron? Huh? Kana kan it? I can eat.